Быйыл 2020 йылдың 19 сентябре беҙ дүрт уҡытыусы Рәс тауына сәйәхәт ҡылдыҡ. Ел көслө, ауылда саҡта көн һәйбәт һымаҡ ине. Әле һәр яҡтан ел сығып тора. Тау башында саҡ-саҡ торабыҙ. Шул тиклем матур күренеш. Үткәл ауылы, Рысыҡай, Шығай ауылдары күренә ҡырҙан. Бында әле бер автобус кеше булып киткән. Урман бөтөп бара, бөтөп бара тип эсебеҙ бошһа ла, урман бик матур булып күренеп тора ҡырҙан. Сәселгән, ҡасандыр ултыртылған ағастар ҙа бар. Үҙҙәре үҫеп сыҡҡан ағастар ҙа бар. Тик бына эсте бошороп, бында кәрлә генә булып үҫеп үткән ҡайындарға кешеләр мәжүсилекте дауам итеп, бау бәйләп бөткәндәр, ниндәйҙер теләктәр теләгәндәр. Шуны кеше берәй нисек аңлап алһа ине, ул бөтә теләктәрҙе Аллаһы Тәғәлә генә ҡабул итә икәнен. Үҙ күҙҙәрегеҙ менән күрһәгеҙ, шул тиклем матур күренеш. Я не знаю, как. Не могу. Вот так.